Questa sera, per la seconda giornata di campionato, si sfidano la Virtus Alto Garda e Arzignano Valdichiampo. Vado ora a presentare la squadra di Arzignano, con il numero 4, il capitano. Numero 5, Contrino Luca. Il numero 7, Piccolo Francesco. Il numero 9, Rossetto Giorgio. Numero 16, Del Vecchio Vincenzo. Numero 17, Cesaro Giovanni. Numero 19, Bundi Cristini Davide. Numero 23, Sciabani Alvio. Numero 24, Massimiliano Lorenzo. Con il numero 30, il capitano Cantoni Andrea. 37, Mister Edoardo. 45, Pegoraro Stefano. E numero 10, Di Marconi Giulio. Passiamo ora alla squadra di casa con il numero 4, Marconi Federico, il capitano. Il numero 6, Weber Mattia. Numero 7, Schevan Filippo. Numero 8, Martinazzi Davide. Numero 9, Sari Davide. Numero 11, Steven Thomas Vincent. Numero 14, Fratelli Alessandro. Numero 15, Facciamo così. Quanto punto? Bravo! Giorgi!